Manfred, die mitnemme. Mei, Sepp, grüß dich. Wart, ich muss noch schnell freiramme. Wart schnell. Ah! Da is noch mei Fassel. Das hab ich schon gesucht. Da is noch was drin. Ja, ja, da is ja noch mal eins. So, jetzt. Wo is er denn? Hä? Passt jetzt nimmer mit.